Kuv hlwb tias tus ko los mas. Cov ko tsis pom kev seb muab rau aub noj xwb. Aub noj xwb ni. Li tus no. Tus ko kev tsa ye. Ua cov no peb cov qab lus ua tshais. Ua nws nqis ya tag, tej lauj kaub qab kawg li. Qab kawg tag. Nroo cov peb lus pem koj mus dab tsi? Koj cov pem tso no, koj mus dab tsi? Koj mus dab tsi? Koj mus dab tsi? Koj mus dab tsi na? Cov pem mas koj mus dab tsi? Koj tuaj dab tsi? Tuaj ua si. Koj npau ne? Koj npau ne? Koj npau ne? Koj mem ne? Koj mem tau hais. Es koj tuaj ua dab tsi ha? Koj tuaj ua dab tsi? Tuaj ua si xwb. Rau rau sab ua si li na. Yog kis nyob nees kom li seb hauv mam no na. Cov no loj, cov no tsuas yuav tau kub. Kua tsis hluas mas txhob ua hos. Tau kaj ntug pem tej tsaus ntuj qhov nti. Ntxuv dlhau. Hab lus txag tsis sai, txag tsis sai, dlaws tsis los sai. Peb tus phab ej no nyuam qhuav tuaj na, peb tus phab ej.